Nir malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn lär ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Aguɛ Lek, dec ni Aguɛ Lek. Ɛnɔnɔ tëëkɛ jɔw mi ca lat kɛ kui̱diɛn, ɛnɔnɔ kɛ kui̱ ko̱r ɛn daan ɛn ci ko̱r thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛ daan ɛn ci gaatkiɛn ci ko̱r thi̱n. A wa gaatkiɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kiɛ li̱w kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ko̱r daan ɛn ci kɛn ɛ wä tɛr wi̱c ɛn cual kɛ Bahr el Ghazal. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱ daan ɛn ci lɛr mɛ cɛ ben kɛ jɛ. Banɛ tin kɔn la̱t kɛ run banɛ kɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak, la ya nuŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay 8, ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn ca jɛ nuŋ kɛ jɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ko̱ri ti ŋuan ti kɛ thi̱n ɛn tämɛ la gaat Shilluk kiɛ gaat tɛɛni li̱w kɛn ɛlɔ̱ŋ guäthni diaal ɛnɔnɔ. Gaatkiɛn duɔ̱ɔ̱p daan cuc kɛn kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ jɛn nɔmɔ bä nyuak yɛ kɛɛl ɔ kä jɛn lɛr ɛmɛnɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri Nuer Online TV channel deri jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Ko̱ mi cɛ tekɛ mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupɛ kɛ ji̱. Mɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ala ni ɛ cual kɛ ti tɛ̈t sanctuary diɛn, jɛn babur tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ kɔr gua̱th i̱dan, mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ ci kɛn tekɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan ti tiɛɛni ti ca naŋ kä ca wä ŋi̱eec. Duɔ̱ɔ̱p dan ca kɛ wä ŋi̱eec kɛ jɛ ca kɛ ŋi̱eec ala di̱i̱nyɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn kui̱ kɛ lo̱ŋ runkiɛn kui̱ kɛ kiɛ kɛ yaŋ mɛn. Wa kɔk kɛ nɛɛkiɛn ki kɔk kɛ Kiir Mayardit ɛ wut i̱ cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Johnson Olony ɛ ram kɛɛl mi mɔ la kuäär ci ri mi ŋäc kɔnɛ kä jɛn ɛ kuäär tɛ̈t. Ɛn tämɛ ca la do̱ cɛ gaat tɛ̈t ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ kuak ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cuc kɛn kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci man ni nɛn tin kɔn tin ca jak la gaatkiɛn la gaat tɛɛni tin kɔn tin ca jak ko̱r kiɛ tin ca jak kä Bahr el Ghazal. Wa man ni kiɛn diɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ wa ci kɛn ni̱n kɛ wɛr kɛn cäŋ däär. Wut dan ɛn jek na ɛ jɛn Johnson Olony. Kɛn gaat tɛ̈t diaal ca kɛ jak. Gua̱th dan ca kɛ jak thi̱n ɛ ɣöö kɛn bikɛ ɣöö nyieny kɛ Nuäär cɛ dee mi ŋäc kɔnɛ ca kɛ jak ɛ lo̱ dee kɛn, a dee kɛn mɛc dee kɛn kɛ wä kɛp cɛ dee mi ŋäc kɔnɛ. Duundɛ ɣöö ɛn ka̱a̱p mecni ɛn ɣöö ba kɛ kɛp ŋot ɛ bä ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö kɛn mecni ɛn kɔn wa kɛp kɛ mec Nuääri. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn wä kɛn kɛ lia̱a̱ cɛ dee mi ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔnɔ ci lɛr kulɛ ben kä manikiɛn ɛn ɣöö nɛy diɛɛr nɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gaan kɔ tin kɔn tin ca naŋ kä Bahr el Ghazal gua̱a̱k ko̱r mëëdan guic kɛn ɛn ɣöö jɛn ni ɛmɛ gɔaa ci kɛn guic ɛn ɣöö bɛ la mi jiäk. Ɛnɔ jɛn ta̱a̱ dan i̱ naŋ kɛn nɛɛkiɛn kɛ jɛ. Kɛ jɛn jɔw mɛ mi kualɛ nɔŋ yɛ mɛni, ci kɛn warɛgak yi kɛn ɛ gɔ̱r ɛn ɣöö ɛ kɛn jiɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn ti kɔn ti la mani kiɛ Shilluk mothers ni tin kɔn ti la mani tɛɛni. Gaatkiɛn kɔn tin tiɛɛni tin ca naŋ gua̱a̱k ko̱r kä Bahr el Ghazal. Kɛ gua̱th dan ca naŋ thi̱n ɛ gua̱th mɛ nanɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä Bahr el Ghazal ŋäc kɛn ɛn ɣöö nanɛ. Kɛn ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛ lɛn ŋuarudiɛn kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ala ja̱ŋ ti ŋuan nhɔk kɛn ɛn ɣöö dee tɛ̈t dee kɛn wä dee kɛ te rɛy wecdiɛn wi̱nɛ mi kɛ ɣöö jakä kä ɣöö ci kɛn bi li̱w. Kɛ nɛy ti kɔn li̱w ɛn tämɛ kɛ tɛ̈t. Tɛ̈t li̱w kɛ kä Fangak, tɛ̈t li̱w kɛ kä Unity State. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn naŋ kɛ gua̱a̱k ko̱r. Kɛ ɣöö kɛn ca ji̱ kɛn ɣöö ba kä use ɛŋa ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mi guic kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö thilɛ tɛ̈th luaac mi te thi̱n. Kɛ ɣöö gaat tɛɛni kɛn i̱ tin kɔn tin kual yuth ni pa̱nykiɛn. Ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ mi gɔaa kɛ ɣöö lɛr ci la ka jiök ɛn ɣöö jɛn bi raan tekɛ experience kä dee jɔ. Ɛnɔnɔ kui̱c kɛn ɛn ɣöö kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛn ikɛ ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛn ɣöö Johnson Olony. Ta̱a̱ da̱a̱n ci kɛn ɛ rial ikɛ jɛ cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ guic kɛn ɣöö mi ci tɛ̈t mi ci kɛn tekɛ mec kɛn diaal cɛ mɛ ca kɛ moc kɔ mɛc ɛni. So guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca dhɔriɛn ca jɛ dee lɛ däk, ca dhɔriɛn ca jɛ dee lɛ mac. Ɛnɔ dee kɛn wä dee kɛn kɛ cu näk kɛ ta̱a̱ da̱a̱n guic kɛn ɛ jɛ. Banɛ mɛ ci jɛ naat ka̱m da̱a̱n ku kɛn ku tuɔɔk ɛn tämɛ kä kɛ. Mɔn tuɔɔk kɛ tämɛ ɛ wa kɛn kä Bahr el Ghazal. Okay. Ɛ wa ti ko̱o̱r ŋuan ti kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö rɛy wecin wi̱nɛ mi nyieny kɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Kɛ ɣöö kɛn ma ŋäc kɔn mi da̱a̱n naŋ kɛ rɛy wecin mi kɛ jɛ. Cakɛ naŋ lɔrä ba̱a̱ŋ. Naŋ kɛ kɛ ɣöö ba kɛ ɣöö use. Tha̱a̱ŋdiɛn bäni tämɛ kɛn nɛy ti kɔn tin nyieny bäni kɛ kumɛ SPLA-IO. A lo̱ kuakä lɛ use kui̱c kɛn ɣöö do̱riɛn bath kɛn jɛ. Kiɛ bath kɛn population diɛn. Ciɛ bath mi tɔ̱tɛ ɛ bath mi di̱i̱t kɛ ŋäc kɔn ɣöö nɛnɛ. Mi ca tɛ̈t ca kɛ näk kiɛ ca kɛ thuk. Do̱riɛn bɛ kulɛ pek nikä Kä jɛn ɔ kui̱ kuɛ̈ndiɛn kiɛ kui̱ nambäriɛn. Ala populationdiɛn kui̱ ɛ. Ɛn sanctuary mi naan tekɛ thi̱n kä ɣöö jɛ rɛy babur kä lɛ kɛn a cieŋ ni ciaŋ ɔ thil gua̱rdiɛn mi wä kɛ thi̱n. Jɛn gua̱thdan pi̱th kɛ thi̱n. Kɛ run da̱ŋ wäl diaal a ti ɛn ɛ gat tɛɛni mi mɔ ci rɔ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ mac derɛ lua̱ŋ la la̱th kɛn jɛ thi̱n bɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ jɛn recently mɛ mi pay duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛnɛ. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ca kɛ naŋ. Wut ɛ cɔal kɛ mɛ i̱ Johnson Olony. Ɛnɔnɔ ci Johnson Olony a cɛ naath cɛ kɛ naŋ gua̱a̱k ko̱o̱r. A kä ɣöö ba ko̱r ba jɛ wä tɛr kɛn ɣöö ba jɛ moc kɛ position mi di̱i̱t. Jɛn ta̱a̱dan ɛn lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛn tämɛ. Kui̱ kɛn ɣöö mi la̱t kɛ mɛ a duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bath kɛn i̱ yiëëkiɛn kɛ jɛ run bikɛ cu thil nɛy ti ba cɔl ɛn ɣöö ti lua̱ŋ kɛ mɛc kɛ dua̱c kɛ ɣöö bi nɛɛkiɛn diaal cikɛn mɛ cikɛn bi luäŋ kɛ dua̱c kɛ ɣöö nɛɛkiɛn diaal bikɛ cua di̱i̱nyɛ. A gatdädiɛn bi lɛ wä duel gɔ̱rkä mɔ kä kɛ kä nambäriɛn kɛɛliw. Ɛnɔ cɛ la dic kɛɛliw. Bikɛ thil nɛy ti mɔ ti bi te bi lät kä parliament. Ɛnɔ kɛ ɣöö bikɛ cu ŋäcni duäc mac mi nɛy diaal cu rɔm ni mac in gua̱th ɛmɔ ca generation tɛɛni in gua̱th ɛmɔ ca jɛ bath. Ɛnɔ ɛ jɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Ɛ mi lɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ kä tɛɛn riɛk da̱a̱n bikɛ penikä. Tɛɛt cikɛ serve ɛnɔ kä Pangak. Cäŋ ni mɛn yuɔ̱th kɛ kɛ ja̱a̱ŋ kä Pangak rɛy babur ɛn ɛ da̱a̱n tekɛ thi̱n cikɛ serve. Kɛ ɣöö ni ta̱a̱m ci riɛk cɛ tuɔɔkɔ ba mal a jek ni kɛ ɛ kɛn bi li̱wɔnɛ. Guic kɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ gɔw bä right now ci kɛn gɔw. Okay. Ɛ jɛn mi diɛɛr nɛɛkiɛn kɛ jɛn tämɛn ɣöö nɛɛkiɛn yuɔ̱th kɛ kɛ ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Lia̱a̱dan li̱w kɛ kɛ kiɛ ta̱a̱dan tekɛ dɔɔr kɛ jɛ kɛ ɣöö gatkiɛn tämɛ thilɛ gat mi te dee wi̱c kɛ kɛ kɛɛl. Gatkiɛn diaal ka dɔɔr, gatkiɛn diaal kɛn kual yuuth ɔ nɛ Kiir. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö bi naath bikɛn tekɛ rik la tuɔɔk kä ramdan ti nhiam. Kɛ ɣöö ram mɔ mi ca jɛ yuuth yɔ bia cu nɛn ɣöö thilɛ radädiɛn mi bik yɛl ɛ luäk ɛn wɛɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bi yɛn diaal cua gui̱ni ɛn ɣöö kɛn gaat ti dee kɛ luäk nɛn a kɛ ŋu kɛ ko̱ri thilɛ mi cɔal i̱ gɔ̱a̱r mi tekɛ thi̱n. You know, kɛn diaal ŋäc kɛn i̱ ko̱r ɛ tämɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛm ti kɛn diaal ti kɛ rɛy babur kɛ thil ram mi te raar. So cäŋ ɛ jɛn babur ɛmɔ mi ca kulɛ wä buɔ̱ŋ ni jɛ yɔ dee kɛ kulɛ wä nikɛ dee kɛ riŋ wɛnɛdiɛn. Ko jɛn babur ɛ guic ɛn ɛmɔnɛ thilɛ babur dɔ̱diɛn. Jɛn gua̱a̱rdan ti tëkdiɛn kɛɛliw tëë thi̱n di yɛn guic ɛn ɣöö te rɛydɛ tëëkɛ mec ɛnɔnɔ. Nɛn kɔn birmiɛli ti, you know, kɛ ti gaŋkɛ kɛ kuändiɛn kɛɛliw ti rɛy babur kä ca ja̱ŋni kɛ yio̱w nɛɛkiɛn ba ja̱ŋ kɛ rɛy yiër jɛn ta̱a̱dan ti kɛ thi̱n. Kɛ guic kɛn ɣöö nɛmɛ a jɛ la stronghold kä kɛ mɔ kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bo̱o̱diɛn gaŋkɛ jɛ. But right now kɛn kuakä use ɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cio̱o̱r ɛ lut. A duɔ̱ɔ̱p mi ba näk ni kɛ kɛ jɛ. One thing a la go̱r kɛ community bia dhil car ɛlɔ̱ŋ kɛ do̱run. Tɛɛt, of course, kɛ ji̱ tɛɛran kɔn ɛ cɔal i̱ Nuääri. Cause ɛ kɛn nɛy ti kɔn yuɔth kɛ tämɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir thil nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛl ɛ yuth cɛ go̱r nɔ bi gaat ja̱a̱n bikɛ li̱w. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ jäkä Bahr el Ghazal. You know, guäth thi̱n diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ dee kɛ ɣöö thi̱n ɛ jɛn cieŋ kɛn ɛmɔni. Kɛn guäth ɛ kɔn cieŋ kɛn kɛ ciɛ manikiɛn iŋɛn kɛ ba̱ny piny wi̱i̱ ciɛ manikiɛn ɛ ɣöö gaat kɛ li̱w kɛ. Kɛ ɣöö all the report ila bi, by the way, ɛ lia̱a̱ gaankiɛn. So gaatkiɛn a ci kɛn tëk ɛn ɔ ci rɛ mi ŋäc kɔn. So mi wä kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba jɛ dhil la̱r tɛɛt. Ɛn ɣöö nɛɛkun thuɔ̱k kɛ kɛ kä thuk kɛ Kiir Mayardit. Nɛɛkun li̱wkɛ kä nɛy ti kɔn ɛ näkɛ ɛ influence naan ɛ bëë kä kua̱rkun. Ce̱tkɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. So Johnson Olony, you know, mi ɛ ram mi mɔ diɛɛr ɛ puc kɛ nɛɛkɛ diɛɛr ɛ kɛ tɛɛt. Diɛw ɛ jɛn ɣöö ciɛ cɛ tɛɛt, you know, ciɛ kɛn kɛ jak ɣöö bikɛ ɣöö dee kä. Kɛ ɣöö kɛn ɛ do̱r mi tɔt. So mi go̱o̱r ni power kä ɣöö jɛn power bɛ lät kɛ jɛ mɔ. Jɛn cɛ ca̱r puc kɛ gaat tɛɛn tin kɔn tin can, tin ŋot kɛ kuɛɛ ti rɔm ŋun mac baŋ ba ji̱ wun ɛ gua̱th mi thilɛ ciɛ mɔr thi̱n. Nɔmɔ gɔaa jɔk kɛ kɛ. So nɛmɛ ciɛ mi gɔaa jɛ ran a ca̱r kɛ kui̱ do̱r. So kɛn ci kɛn ca̱r kɛ kui̱ do̱r. Dɔ̱ŋ population diɛn dɔ̱ŋ ɛ 600,000, dɔ̱ŋ ɛ 500,000 kiɛ less than that. Mi go̱o̱r dee kɛn ca̱r lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn tëk jɛ kɛn tɛ̈t. Instead bi jiɛn kɛn bakɛ naŋ rɛy wecdan kä Unity State wä kɛ mɛc wä kɛn kɛ kɛp kiɛ kä Pangak wä kɛ mɛc wä kɛn kɛ kɛp kiɛ kɛn kɔn ca ŋi̱eec. Kiɛ naŋ kɛ, you know, kä Upper Nile, you know, kä Nasir, you know, kä Ulaŋ wä kɛ mɛc wä kɛn kɛ kɛp. Cikɛ ca̱r puc kɛ ta̱a̱dan dee kɛ tëk jɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛn tɛ̈t kɛn kɛn calculate ni ɣöö bath kɛn do̱riɛn. Kiɛ bath kɛn kɛ. So jɔw mɛ ɛ jɔw mɛ dee kɛ kɔn kiɛ dee kɔn liŋ ɛn ɣöö tɛ̈t yuɔ̱th kɛ kɛ ɛ kum Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ Nuääri, you know, bi kɛn kɛ näk. But ŋäc kɔn ɛn ɣöö kä Nuääri ca na̱k ɛn kɛ lɔr ɛ baŋ. Lakin ko̱r ɛ tɛɛr kä Nuääri bä thil ram joc kɛ bä ni ciaŋ bä. Di̱i̱ri ni joc, but Ci forever. La jɛn yɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ da̱a̱n ci kɛ juc kɛ jɛ kɛ kɔrɛ yɔ bi ɛ ji̱n bi riɛkdɛ bi wä ji̱ kɔnɛ. So diɛɛri kɔn kɛ population duŋ tɛ̈t kä ruaadɛ ni ɣöö tɛ̈t ɛ kä ci bath, tɛ̈t ɛ kä cär, ɛ kä ca use ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Kɛ Johnson Olony go̱o̱rɛ ni kɔm, go̱o̱rɛ ni position thil rɔ̱diɛn mi lätdɛ. Ci rɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ use kɛ wut tetkä, mɛn cɔal kɛ Yaw Yaw. Kɛ Yaw Yaw kualɛ use ca moc kɛ position i̱ di̱i̱t. Kɛ ɣöö nɔ ba nɛɛkɛ tin kɔn cɔal kɛ Murleni ba kɛ kulɛ use bi kɛn ɣɔ̱k Lɔw Nuäär kɛnɛ ɣɔ̱k dee lar ɣɔ̱k Nuäär diaal. Ɛnɔnɔ kä Upper Nile kä Jɔŋley bi kɛn kulɛ wiaa mac kɛ buɔ̱m. Ɛnɔnɔ kuakä lɛ use kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ ɣöö ba kulɛ moc kɛ position. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n use kɛ tɛ̈t kɛ jɛ run. Bi population yɛn bi thuuk, bi warrior kiɛn diaal bikɛ cu thil luɔt, ba kɛ leny kɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö thilɛ gɔ̱a̱r. Gua̱a̱th mi ba cu la̱a̱n kɛ lo̱ ba use nikɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci mi gɔaa. Do̱r la cärä. So kä do̱r diaal ti mi ci kɛn cär dhin riɛkdɛ ɛ kɛn bi jekɔnɛ. So jɔw mɛ jɛ naan a go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ banɛ jɛ kɛlɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.